un petit chef police. Je dis en façon concrète. Nous recevons un peu de blindé. Vous voyez cette blindé par la police à Tibonite. Et puis la population à Tibonite, là, la police, n'a fait ça. N'a fait ça. Parce que je dis, on va me dire c'est assez. Je défends mes bouchons. Je défends devant la justice. Moi, je détends. La justice décide. Je dis, on travaille avec la population pour craser dans le criminel. Et puis, les Kembéo, puis tout dit, ça dérange. Ok, nous laguons là. Tout le monde bien pressé nous. Tout le monde bien pressé nous. Si nous avons un bruit à côté nous, et un bruit pour nous attendre. Ok, on allait là. Oui, frère, papa, chef, conseiller, ça te la babi. Ça te papa. Et qui fait me battre courir pour mon voice là? Il me semble que tu as dormi, c'est les m'ouvrir téléphone, je vais m'ouvrir téléphone, moi, message à monter. Bon, je papa. Ouais, moi-même, avec vous, papa, conseiller, bon, je dis bagaille. Comme travail va faire, il y a des gens qui ne connaissent pas, qui a dit c'est peut-être un mettre à gang, pourtant non même qui dans la réalité non qui travaille va faire. Ok. Pour nous sauver le département de la Tibonite là, comment les men? Moi-même, bagage ça m'a parlé personnel à vous. Malgré oui c'est mon que j'aime citer dans la bouche pour me dénoncer dans la radio. Et bah pempel c'est pas elle fait pour moi. Au lieu fait bien pour moi, mal il fait pour moi dans des femmes. On parle ça, c'est moi qui parle avant, c'est comme si moi-même, malgré grand plus de journalistes qui jouent à dire monsieur fait coco à sans oui. On a dit oui. On a dit monsieur qui fait gang, mais monsieur fait coco à sans. On va parler comment monsieur fait coco à sans. Frère. Avec ça, c'est un équipe méchant, frère, dans le département. Des gros monde. Dans les gros monde, frère, où est toute bataille qui t'a fait sous Jovenel. Monsieur Gene qui était sécurité là, il est à boulot. On l'aime mon numéro lim. Dis qui est ça? Il dit à boulot. À boulot à sécurité, oui. Ok. Mais ça te gagne, man. Aïe, en pile. Ou même prend son bouton de papa, moi. Il dit, ah, ça connaît gagne, man. Téléphone, ça. On va pas parler sous les avant, non? Quand on me dit, ok, pas un problème. On va l'acheter un sim non marché. On sim neuf là. Pour nous parler, il dit on va l'acheter un tout pour nous parler. On sim qui a peine acheté et monsieur a parlé avec. C'est dit mais qui ça gagne. On est nous raboto nous gongo mais mener nous manquer force dans goumé, nous manquer zam. Il dit mais qui goumé, il me dit ah boulot. Depuis longtemps toujours dans les monde a parlé dit oui très lié. Il dit mon cher, il dit bon c'est non mais il te fait moi mon cher. Pour venir dans aussi pour. OK, pas un problème. Tout bagage fin organisé vrai. Yeah, pendant ma parole monsieur met oui sous ligne là. Et puis oui a parlé. Dépose oui l'attention question, me dit pour ça qui bigoumé hein. C'est un bon pour libérer le pays pour nous capoter système ça net, pour nous reset système là, nèg tant pour préparer le gang, encore préparer le 10 encore préparer le date encore. OK. On descend qui était comment ngo naïf. Dans les mingo naïf. Oui, avec ce qu'on a mangé, sa petite manger, il y a des liens qui ont 10 000 gouttes, dans enveloppe ou bien 25 000 gouttes, comme si en plaisir enveloppe, fait plaisir enveloppe pour gérer soldat mieux. Oh, dit comme ça même. On a fait plus le comme ça, on a venu dans la moto. Après, dit que, on a fait des actes en ville là. Mais tout ça, c'est parce que il était les mots naïfs. Mais ça, le Dieu pas ça, vrai. Ok. On bon là. Malem pour valise, tout soldat pour me quitter la moto. Monsieur, le personnage, je fais personnage en parlant de Yuri. Et le personnage, là, après, il me sous téléphone à boulot. Il dit, mais, et, où me traiter? Vous entendez, chef Babé? Ils ont me traité, et il m'a fait un personnage, il va nous 40 000 $. Pour lui, il va 40 000 $, puis le moi, 40 000 $, tout presque séparé, dans la zone encore. Parce que la zone, en gros, c'est une zone qui a boulé pour Yuri, qui a boulé pour Yuri, c'est une zone qui pique dans pour Gona, pour la boto, là. Parce que Yuri va dire, vrai. Ok. M'la, femme là. Yuri là,
c'est pour mal bouler business pour les naïf, pour mal bouler paquet. Et où ça, ils été utilisé ma pour le faire tirer, même sous même. Pourtant, les frères, qui ça parle bon, mais ça gagne là, les frères. Ils vous mal bouler au divin. Mais laisse ça, il va se faire à boulot. Ils vous mal bouler par la justice. Parce que dans l'équipement, le quoi. Tout ça, c'est l'équipement, il y a responsabilité, ça. Mais toujours une belle parole pour la bainette. Et à boulot, tu vas me dire, mais ça c'est n'a dit, mais ça c'est n'a dit. Mais c'est devenu un capolda. Et qui est devenu qui n'est venu à Polda, puis ça appelle les capolda, Polda m'a dit le visa, ni pour les ni pour tout le monde. Ok. Depuis là, on va commencer à railler nos aboutou, frère. On vient dans nos missions, on a tiré Polda. Négocier, Polda toujours campé dans la station. On dit, merci. On dit, Aboulou, dit sénateur là comme ça, comment je fais tout ça difficile, c'est moi avec nèg toujours le bois le faire. On dit, Boulou divin c'est nous, Boulou paquet c'est nous. Bon, si Michel a fait à Polda a brecheté, si Michel besoin de tirer Polda, Michel qui contrôle tout policier, qui contrôle tout bandit, pour ça c'est moi-même, qui c'est tout le monde ville là, monsieur, monsieur a chaud pour tirer Polda. Vous avez frère, papa là. Pas de problème. Pour nous là, monsieur m'attendait comme si frère qui veut venir caser gang. Moi-même, pas besoin de dénoncer monsieur frère. Et ça te vote ça frère, son vote de bouffin dans des facile tout équipe. Vous avez dit, parce que bah yon pile frère. Yon qui gangsterisé la Tiboni tout frère. Tout balle autant de ma boum et à boto. Yon qui a venu dans la machine où il a venu frère. Les poums qui étaient à boto, al goumon, machine où il a mené mon frère. À Zamouin. Zam police et Galil PNH. Il n'y a pas de monde qui frère, qui vient dire la vente nettoyer la Tiboni, gangsteriser la vente, gangsteriser le frère, tout par l'eau. Papa, on va pour la paix. Ouais, j'en ai posé non. Et puis c'est oui, entendez. Quand vous font qu'à débattre la Tiboni, tu vas dire, pas l'autre vivant ensemble, il m'a fait toute qualité crime, toute qualité acte net. Parce que oui, pas mon non, oui qui gangsterise la Tiboni, oui qui met la quoi sens la quoi les m'a tourner gros monde. Michel dit qu'on voit dim, pas besoin de tourner juste gros monde non. Pour mettre là la quoi 1er janvier pendant la vigne pour barrer le bois. Si c'est gros monde là difficile parce que n'est pas passer sous un gros monde. Les moi Michel persiste trop. Il vient sentir comme si me chaud pour la boto, il persiste trop pour mal la quoi, il dit pour mal la quoi, pas jamais pour mal gros monde. Le best c'est moi là comme le monsieur fait complot sur ma boto, me vinn la caille là et comme ça me vinn la Tibonite là frère, oui frère. Moi même pas dénoncer monsieur dans la radio parce que me connais on est quand même Michel point pitié la conscience. La conscience de tout goût même fait pour lui. La conscience. Aboulo, faut entendre débat ça l'autre jour. Aboulo sécurité Michel mourir en prison. C'est pour Aboulo va citer non monsieur frère. C'est pour assassiner Aboulo en prison frère. Il fait comme si les gens font grand fou, pas jamais manger. Et puis, ils voient comme si assassiner les gens en prison. Bon juge, pour le monsieur sous dossier, quoi ça, comme si grand monde. C'est quoi, monsieur, juge lui mal, on juge lui mal, comme si grand monde pour blanchir, comme si pas jamais le gros naïf, vous faites. Quand le monde va le monde, mon va pas vous non vraiment. Je vais vous la dire, vous faites des vos c'est facile vraiment. Asi les pour me dénoncer monsieur m'a dénoncer quand même. Les pour me dénoncer là m'a dénoncer quand même. Bon les amis les amis oui ba nous men nous amis les amis oui ba nous lié. Dans oui frère. Donc M4 qui était dans mes nèg et qui était dans mes nèg déjà à bout tout, était dans mes à boulot. Les a quitté à bout tout. Et you te fait à boulot ba nous lui. Bon, Mahadou dans le besoin de chef Gonaï encore. Le besoin de commissaire. Mahadou qui ça. Et pour gang, et pour faire gang, légaliser gang. Frère, nous là pour la paix. Mais grand monde, je m'dou là. Depuis c'est lui qui devait nous quand la Tibonite qui a dit qu'il y avait une opération, puis il y a bagage, c'est lui comme la lui est gang. Je nous la frère. Bon, c'est que. En tout cas, moi-même, ça seulement me dit. Est-ce que nous avons des voix là clair? Ça fait deuxième fois, parce que je me suis passé la première fois. Moi, ça seulement me dit, clair,
On ça seulement qu'a dit tout le monde qui en bas live là avec monde qui prend le temps ou bien monde qui ni Haïti. Ouais ça Tinek ça dit parce que me pas songer non monde qui t'a parlé. Ouais ça le dit pour le confirmer parce que haïtien comme mode c'est les blancs dit on bagay c'est les ça yo kwel. Al taper non Yuri la tortue dans Google seulement après ça WikiLeaks dit de Yuri la tortue. Gade parfois le m'a fait live m'te qu'on a frappé monsieur fort, c'est parce que m'geta connaît m'gè référence WikiLeaks qu'après les monsieur chef gang, qu'après les monsieur drogue dealer, qu'après les monsieur paquet de bagages parce que moi c'est ça mon qui t'a parlé à les meilleurs, il fait partie de ensemble. Il fait partie de vivre ensemble, il c'est chef Coco Ratsoyas. OK.